Yeay, rambut baru dan handphone baru. Smartphone ini sudah dilengkapi dengan SIM card dan kuota dari Smartfren loh. Tuh, bonus kuotanya aja 8 GB. Untung banget. Jadi kalau kamu beli smartphone ini, kamu udah bisa nikmatin kecepatan internetnya 4G LTE Smartfren. Duh, deg-degan nih mau buka takut jatuh cinta. Lebay banget ya, nggak apa-apa. Ayo kita lihat. Isinya smartphone, kartu garansi, buku panduan, SIM card dan kuota dari Smartfren, baterai, kabel USB, adaptor, earphone, tempat kartu yang fungsinya buat ganti kartu mikro kamu jadi kartu ukuran standar. Smartphone ini dual SIM card. SIM 1 bisa kamu pakai buat Smartfren, SIM 2 bisa buat kartu GSM. Wah, layarnya lebar 5,5 inch. Puas buat nonton YouTube sama main game nih. Layarnya udah pakai teknologi Corning Gorilla Glass 3 loh. Jadi gak gampang retak atau kegores. Coba iseng. Wih, gak kegores sama sekali. Asik. Prosesornya Qualcomm Octa-core 1,36 GHz. Dijamin responnya cepat dan gak gampang error. Memori internalnya 16 GB ROM dan 2 GB RAM. Jadi kamu bisa install banyak aplikasi dan gak usah khawatir ngehang kalau lagi buka beberapa aplikasi dalam waktu bersamaan. Kamera depannya 5 MP, kamera belakangnya 13 MP. Ini contoh selfie pakai kamera depannya. Bagus kan? Ini hasil foto pakai kamera belakang. Tajam banget, 13 MP gitu loh. Lupakan masa lalu, biarkanlah berlalu, teknologi Dolby Surround-nya bikin puas buat dengerin musik sama nonton video. Nah, keren kan? Beneran nih, aku jatuh cinta sama smartphone ini. Hisense PureShot Plus emang smart banget.